A veces la ciudad hace mucho ruido. Tantas prisas, tantas luces, tanta gente. Y aún así el alma se siente sola. Pero hay momentos en que Dios te llama aparte. Lejos del ruido, lejos de la carrera. Para hablar contigo en silencio, hazle espacio al Señor. En tu casa, en tu aposento, o en lo alto del monte. Aléjate un poco de la ciudad, de sus luces y su afán, donde todo corre a prisa y nadie sabe descansar. Busca un campo, busca el viento, busca un cielo para mirar. Haz tu casa con tus manos y deja a Cristo allá habitar. Vete al campo a orar, donde el alma puede respirar, donde el ruido ya no manda y Dios te vuelve a levantar. Vete al monte a buscar esa paz que el mundo no da. Cierra la puerta de tu cuarto y habla con tu Padre en soledad. No necesitas tanta cosa para sentirte bendecido. Si en tu mesa hay pan sencillo y en tu casa está Cristo. Una Biblia junto a la ventana, un café al amanecer, una guitarra en la sala y una oración antes de caer. Vete al campo a orar, donde el alma puede respirar, donde el ruido ya no manda y Dios te vuelve a levantar. Vete al monte a buscar esa paz que el mundo no da. Cierra la puerta de tu cuarto y habla con tu Padre en soledad. Señor, enséñanos a no perdernos entre lo urgente y lo vacío. Recuérdanos que no hace falta tenerlo todo.